Rezisténsia Nasionál dos Estudantes de Timor-Leste, RENETIL, husu atu iha governu foun ne'e, postura governu natoon la presiza boot, importante maka ema iha matenek no méritu hodi kaer governu. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu-Jerál RENETIL Joaquim da Fonseca ba STL iha salaun Sega Balide, Tersa ne'e. Nia dehan governu agora la presiza boot no la presiza ki'ik. Natoon de'it, importante mak ema ne'ebé kaer pasta ministru iha kapasidade no méritu. Timor mós di'ak liu opta ba saida, governu ida ne'ebé estrutura polítika ne'e ki'ik de'it, ministru sira lalika baku barak. Sin, presiza ka lae, presiza ema ne'ebé mak kaer ministru sira iha méritu. Klaru, tenke iha méritu. Tanba Timor la'ós katak ema la iha, ema iha. Importante maka agora partidu sira fihir para bele hetan ema ne'ebé maka iha duni, puramente iha duni méritu ne'e. Fundadór RENETIL dehan populasaun Timor 1 millaun resin, tanba ne'e la presiza governasaun ida boot. Nune'e mós Diretór Nasionál Sega, Hugo Fernandes, husu ba governu foun atu realiza promesa ne'ebé durante ne'e hato'o ba povu iha eleisaun. Hanoin, estrutura ida oinsá de'it mós, importante maka responde ba promesa sira. Promesa sira ne'ebé mak partidu sira halo. Partidu sira halo, tanba husi promesa sira ne'e mak sira hetan konfiansa. Atu hetan konfiansa husi povu ha'u ba sira para depois sira bele dukung. Entaun, importante maka sira fó resposta ba sira-nia kompromisu sira, sira-nia promesa sira ba povu. Nia dehan polítiku sira labele husu de'it povu nia votus, maibé tenke fó resposta ba sira-nia kompromisu no promesa iha kampaña. Emerenciana Pinto, STL News.